Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar gurufór báiyain, gom asó né añára? Tuáñrar báiyain, ekká de asé emergency hóbor ehón hon. Aijja 27 tarík August 2024. Toi aijja asór ottót mazé, mani Bormar thaim 4 bazar de hétunor mazé jet plane loiyaré, helicopter yó maijjé, jet plane yó maijjé, becá beci bombari goijjé. Héndilla Mongdur ziyán niki market asé, Sibong Saiyar Bor Bazar buli hoó, Mongdur, yíanor mazé beci bom ókkol maijjé. Tarfore Narisong foijjonto óriya, Hañrifarar Borgóri asé ze Narisong, Borgórir hín tulíti loi Mongdur toónor ziyán niki mein hoilla asé, éçe agura de asé, guri micca guri felaiyé bóle. Onorá de asé hóbora hóbori só, aijjar góthona. Becá beci bombari goríyaré sak gorí de asé, báñgi súri fellé buli hoór Mongdur toónoré. Toi Mog bagi yó de asé becá beci hótoro óiye bóle. Te héndilla bái uggúa de asé information di aiccé Bormattú. Onorá de asé zuhazuk gorí soóna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi mor báiyain, eçé fotó di di iín de asé Mongdur toónor fotó riya. Toi zetará niki Mongdur toónor atarafor manúic asó, e gurufór mazé onorá hóbor hóbori só, aijja asór ottót mazé becá beci jet plane edde helicopter aiyaré de asé, becá beci bombari goríyaré Mongdur toónoré báñgi súri felaiyé de héndilla hóbor fúna zar. Onorá e hóbor só.